Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini, saya akan menjelaskan tentang jamu cepat gacor atau cepat manggung untuk burung perkutut. Dan jangan lupa subscribe, aktifkan lonceng notifikasinya, like, komen, share video di bawah ini untuk berlangganan video selanjutnya. Cara mempercepat perkutut manggung dengan jamu tradisional, untuk membuat burung perkutut manggung sebenarnya dapat dilakukan dengan perawatan yang sederhana. Namun, perawatan seperti ini membutuhkan waktu yang relatif lama dan harus sahabat, dan harus telaten karena butuh proses dan waktu yang panjang maka Kung Mania dari Sabang sampai Merauke entah itu perkutut lokal maupun perkutut bangkok ataupun krok, perkutut kres mencari cara untuk mempercepat perkutut yang rajin manggung atau rajin berbunyi sebagian besar Kung Mania di Indonesia, di Indonesia pasti mempunyai pertanyaan yang sama mereka ingin tahu tip membuat burung perkutut manggung atau buka paruh dengan cepat untuk masalah tersebut. Ada cara yang lain, atau acara-acara tersendiri, resep-resep tersendiri yang telah membuat jamu-jamu uh, tradisional atau agar perkutut cepat manggung. Anda cukup memberikan racikan pakan jamu tradisional, maka burung perkutut akan mulai buka paruh dan mau manggung. Jamu ini sudah dicoba oleh beberapa kongmania dan terbukti berhasil tanpa efek samping sehingga bisa dipastikan ramuan jamu tradisional ini aman untuk burung perkutut. Jamu tradisional agar perkutut cepat manggung antara lain adalah ini harus uh, disimak dan harus digarisbawahi ramuan-ramuan ramuan-ramuannya atau bahan-bahannya atau uh, bahannya apa saja harus dipahami dengan cermat dan ambil sisi positifnya, buang sisi negatifnya. Ambil ulasan-ulasan ini yang baik-baik saja, buang ulasan yang tidak baik. Yang ke satu adalah minggu pertama uh, bisa dikasih daun saga, burung perkutut diberi daun saga, kemudian daunnya dipelintir sampai lembek dan lunak. Setelah daun saga terlihat lunak dan uh, berbentuk butiran, lolohkan daun tersebut ke perkutut sebanyak 3-4 butir, atau sebesar biji kacang hijau uh, dengan ukuran uh, sebesar biji kacang hijau. Manfaat pemberian kacang hijau pada perkutut yaitu untuk menjernihkan suara. Jadi, diselang-seling pertama bisa diberi daun saga, terus kedua bisa diberi kacang hijau yang sedang lunak yang sudah lunak yang sudah direbus atau di rebus terus didiamkan setelah dingin lalu dilolohkan ke paruh burung perkutut tersebut 5 sampai 6 butir saja untuk burung perkutut di setiap ekornya atau di setiap burung perkutut itu. Itu yang kedua, minggu kedua bisa dikasih terasi dan untuk pemberian terasi uh, perlu digarisbawahi jangan terlalu banyak karena kalau terlalu banyak uh, bisa mengakibatkan mencret dan bisa mengakibatkan mual dan bisa diuntahkan kembali atau dimuntahkan kembali untuk oleh burung perkutut tersebut jadi secukupnya saja kalau yang belum pernah dikasih terasi satu gelintir saja sebesar biji kacang hijau dulu kalau sudah terbiasa bila di bisa ditambah satu sampai dua sampai tiga Uh, kelintir di setiap seminggu sekali, atau se satu bulan sekali, siapkan terasi atau daun katup secukupnya. Selanjutnya, pelintir terasi atau daun katup menjadi butiran sebesar kacang hijau. Berikan jamu olahan terasi atau daun katup sebanyak 3-4 butir, tujuannya untuk mempercepat uh, birahi burung perkutut. Jadi, fungsi terasi tersebut adalah untuk mempercepat birahi burung perkutut tersebut, jadi cepat manggung. Uh, terlebih dahulu dia cepat membekur, cepat berbunyi, entah itu layu-layu, entah itu duduk, entah itu uh, ngerenteng, entah itu uh, magung uh, dan yang paling pokok utama adalah burung perkutut rajin berbunyi di setiap saat uh, dan bisa me menghibur majikannya atau sang pemiliknya. Yang ketiga atau minggu ketiga bisa diberi kencur. Uh, kencur atau kunyit putih uh, Caranya kencur dipotong kecil-kecil sebesar biji kacang hijau lalu berikan 3 sampai 4 butir ke burung perkutut. Manfaat kencur sendiri sudah saya jelaskan di video-video sebelumnya untuk burung perkutut entah itu perkutut lokal maupun perkutut Bangkok ataupun perkutut kres. Manfaat kencur adalah sebagai kekebalan tubuh agar tidak mudah sakit dan menjernihkan suara yang serak. Selain itu juga menjernihkan pita suara untuk burung perkutut. Dan untuk yang keempat atau minggu keempat bisa diberikan minyak ikan setelah memasuk, memasuki minggu keempat Anda dapat memberikan minyak ikan dan undur-undur pada perkutut minyak ikan ini harus digarisbawahi juga jangan terlalu besar minyak ikannya khusus minyak ikan untuk burung atau kalau untuk manusia kan terlalu besar kalau untuk manusia bisa diambil airnya saja lalu diteteskan ke paruhnya jangan langsung di lolohkan ke paruhnya karena bisa mengakibatkan tersedak ataupun minyak minyak ikannya e, menyumbat kerongkongan burung perkutut tersebut sehingga bisa mengakibatkan mati atau tersebut sedangkan undur-undur berikan tiga sampai ekor khasiat minyak ikan dan undur-undur pada perkutut yakni untuk menjaga sistem kekebalan tubuh dan menebalkan pita suara untuk burung perkutut untuk minggu kelima pasca perkutut manggung setelah perkutut manggung dan gacor, pemberian jamu tradisional ini bisa dilakukan dua bulan sekali. Maksudnya satu bulan pertama diberikan jamu full, uh, bulan berikutnya dihentikan dulu dan bulan ketiga diberi jamu uh, dan seterusnya. Kalau burung perkutut sudah bisa manggung dan gacor, maka pemberian jamu tradisional bisa dihentikan. Uh, Anda dapat memberikan pakan seperti biasa dan beberapa pakan tambahan perkutut seperti millet, jawut eh, uh, ketan hitam beras merah gabah dan uh, <tuh> dan lain-lainnya dan untuk alternatif pemberian kencur untuk burung perkutut antara lain adalah kesatu kencur dilolohkan langsung pada burung perkutut caranya ambil kencur secukupnya dan kupas kulitnya lalu potong sebesar biji kacang hijau berikan butiran kencur pada burung perkutut sebanyak 2-3 biji setiap tiga hari atau tujuh hari sekali Kencur yang dilolohkan adalah langsung ditelan dan dicerna perkutut, namun ada juga burung perkutut memuntahkan kencur setelah beberapa jam. Hal tersebut adalah uh, wajar untuk burung perkutut kalau dilolohkan uh, kencur. Oleh karena itu, setelah dilolohkan, cabut air minum uh, perkutut tersebut. Jadi, jangan dikasih air minum dulu agar kencur dicerna secara uh, sistem pencernaan burung perkutut tersebut nanti setelah satu jam atau dua jam air minum baru dimasukkan yang kedua bisa diberi minuman perkutut yang bernutrisi atau vitamin ambil beberapa kencur kupas kulitnya cuci lalu diparut kemudian parutan kencur dicampur air dan direbus setelah matang saring ampasnya dan tunggu sampai air kencur dingin kalau sudah dingin berikan air kencur pada cepuk minuman burung perkutut manfaat kencur untuk perkutut antara lain adalah bisa menguatkan pita suara burung perkutut bisa menguatkan uh, dan mengangkat lendir atau dahak burung perkutut. Bisa menguatkan nafas burung perkutut itu sendiri dan menyehatkan tubuh burung perkutut dan menghilangkan radang tenggorokan pada burung perkutut dan melonggarkan perungkan nafas burung perkutut. Selain itu bisa diberikan merica atau lada, lada butiran untuk burung perkutut. Uh, manfaat lada sendiri adalah bisa meningkatkan stamina dan kekebalan tubuh pada burung perkutut itu sendiri dan mengencerkan darah burung perkutut dan bisa meningkatkan metabolisme burung perkutut itu sendiri, entah itu perkutut lokal, perkutut Bangkok maupun perkutut kreas dan menghangatkan tubuh untuk burung perkutut dan meningkatkan birahi dan produksi burung perkutut dan membuat burung perkutut semakin gacor, semakin rajin manggung, semakin rajin ngerenteng maupun duduk uh, itu digunakan untuk burung perkutut yang masih bakalan maupun perkutut yang sudah jadi dan cara pemberian merica pada burung perkutut antara lain adalah pemberian merica dapat dimulai sejak perkutut usia di dini hari e, berikut beberapa tahap pemberian merica pada burung perkutut sesuai usia atau umurnya usia perkutut 1-3 bulan diberikan merica satu butir setiap dua hari sekali Umur burung perkutut 3 sampai 7 bulan berikan 2 sampai 3 butir merica setiap 3 hari sekali. Untuk burung perkutut 7 bulan ke atas atau dewasa bisa diberikan 3 sampai 5 butir seminggu sekali atau satu bulan sekali. Demikian beberapa cara mempercepat burung perkutut dengan jamu tradisional dengan ramuan-ramuan herbal dengan ramuan-ramuan uh, yang ada di Indonesia ini dan yang bermanfaat untuk burung perkutut kesayangan kita. Ramuan jamu ini bisa dibuat sendiri dengan mudah dan bahan-bahannya dapat diperoleh di pasar-pasar atau di dapur-dapur uh, kita Anda bisa mulai praktek membuat jamu tradisional agar burung perkutut cepat manggung dan gacor perlu diingat apabila burung perkutut sudah manggung dan buka buka paruh atau ngeblong atau nyowong, maka ter terapi jamu tradisional tersebut dapat dihentikan uh, dan diselang-seling uh, sesuai uh, Bulan atau uh, Hari jadi, kalau udah rajin uh, bisa sebulan sekali atau dua bulan sekali. Jangan sering-sering dikasih ramuan-ramuan tadi. Demikianlah uh, ulasan yang dapat saya sampaikan. Semoga saja bermanfaat untuk Anda semua. Ambil sisi positifnya, buang sisi negatifnya. Jangan diambil mentah-mentah ulasan dari saya ini. Ambil ulasan yang baik, buang ulasan yang tidak baik. Uh, salam kong mania salam rahayu, salam persahabatan, salam silaturahmi. Salam persaudaraan, salam paseduluran, salam sukses selalu untuk anda semua dari Sabang sampai Merauke. Dan jangan lupa subscribe, aktifkan lonceng notifikasinya, like, comment, share video di bawah ini untuk berlangganan video selanjutnya. Tak lupa pula saya ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.